Ce la puoi fare! Lo sapevo! Dai X che il pass è tuo! Oddio, oddio, oddio E' uno v'uno bro! Sì! Let's go! Let's go! Oh mio Dio Crazy, io non ho mai conosciuto una persona che aiuta le persone che hanno bisogno Ragazzuoli preparatemi perché state per vedere una cosa realmente assurda Oggi sto regalando tantissimi pass battaglia A chi mi supporta come creator Cmed nello shop Infatti ieri per chi mi ha seguito sa che ho avviato un contest Ogni 10.000 supportatori regalerò 100 pass battaglia Quindi non aspettare oltre Codice Cmed, inviami lo screen su Instagram e prova anche tu a vincere il pass battaglia Ho deciso di mettere tutti i miei guadagni del support al creator tutti in mano a voi Non voglio guadagnare nulla Attualmente i miei supportatori sono circa 14.400 Prima direzione però vi ricordo di seguirmi anche su Instagram E di iscrivervi al canale attivando la campanina e lasciando un bel like Perché oggi mentre regalavo questi pass battaglia è capitato un ragazzino Che non poteva permettersi il pass battaglia E la sua reazione è stata realmente epica Quando l'ha ricevuto Buona visione Fatemi sapere come avreste reagito voi a questo bel gesto che comunque ho fatto Ok ragazzuoli andiamo a regalare un altro pass battaglia Let's go lobby pubblica Vediamo chi entra questa volta Sono curioso eh perché regalare il pass battaglia è una cosa bella nel senso Crazy, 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 crazy Ciao Oh per fortuna Ciao Ex, ti chiami? Ciao, sì, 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 sì Ok Io sono venuto qui perché non posso permettermi il pass Però non voglio che tu me lo regali E vorrei farmi una partita con te E che senso non puoi permetterti il pass battaglia? Eh perché sono povero e non posso permettermi Il, le skin I miei genitori dicono che le skin fanno, non sono tutto nella vita Però a me piacciono E quindi Ma Vorrei il pass Mi spiace bro Guarda io ti voglio dire una cosa perché io ci tengo ad aiutare Intanto ti chiedo questa cosa Che codici supporto al creatore utilizzi? Ovviamente Cmed Ok Mi hai già inviato lo skin su Instagram? Eh sì Ok ragazzi mi hai inviato lo skin su Instagram che mi supporta Perfetto bro io ti propongo una sfida Proprio perché devo proporti una sfida Se riusciamo a vincere la partita Io ti regalo il pass battaglia della stagione 3 No veramente? Te lo giuro Ma come? Te lo giuro Tutto tuo ho regalato senza spendere un euro Te lo giuro Te lo giuro Andiamo in partita non ci pensare più Let's go Fammi vedere che se pare E spacca tutto perché avrai oggi il tuo pass battaglia Anche se mi dispiace che non te lo puoi permettere Io faccio il possibile bro Ci provo Crazy io non ho mai visto un youtuber che aiuta le persone così Ma bro ma non ti preoccupare Io lo faccio con piacere Cioè alla fine tutto quello che il guadagno del support and creator e che Epic Games mi dà a me Lo do a voi cioè perché comunque il guadagno vostro e ve lo meritate Ve lo meritate quindi adesso non ti preoccupare Non ci credo ancora Vai tranquillo spaccami tutto Let's go Cioè coppie se vinci hai il pass battaglia Bro sei carico Te lo vuoi portare Sei carissimo Io ti giuro la tua speranza mi dà veramente un sacco di wow Cioè ci stai credendo Ci stai credendo Ci stai credendo C'è gente? Eh sì Eh vabbè Aspettate se sei Ok Allora io ne ho killato uno e non so neanche come Cioè non meglio non l'ho killato io però Ci sei? Mi faccio le pende? Dietro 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 c'è gente Aia Ok X ci sei? Ok sì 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 Vai vai Oh stai tranquillo Ti vedo tantissimo agitato Eh mica Vai tra vai tra vai tra Vedrai che se mantieni la calma il tuo pass battaglia lo avrai Il tuo pass battaglia lo avrai Parola di crazy mad Oh oh cassa qua Ok allora qua c'è un medikit te lo fai tu? Ok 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 Vai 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 Fatti il medikit C'è gente lassù eh Ok dove sei? C'è gente da qualche parte 31 31 Io non No da me da me da me da me Ma dove stanno? Oh mio dio regà Oh sopra sopra di noi Sopra Qua Ok let's go Buono Buono Vai andiamo ad aprire il cavo Mamma mia Ci sta ci sta Dai Vai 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 Entra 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 il cavo Entra il cavo Andiamo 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 Oh buoni Oh buoni Oh Flash anche 5-1 blu Rip Ce n'è una a sinistra eh che ti sta pushando Dai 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 sta pushando E dentro Ce la puoi fare? Ce la puoi fare? Lo sapevo Dai X che il pass è tuo Oddio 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 Andiamo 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 Verso l'infinite oltre Per il pass battaglia Lì dove ti ho fingato? Eh pushiamo Uh atterrato Oh bravo Molto bravo Pusho C'è solo lui Jug jug Mamma mia Buono come il pane Eh ma si sta ricaricando Fatti i tre shieldini Vieni qua Ma che sta avrando? Mamma mia il jug jug Oh regà Che benessere Let's go let's go Andiamo Dai Andiamo Oh lassù sopra l'agenzia Pushiamo Vieni qua vieni qua vieni qua Ok Prendiamoci di nuovo l'agenzia Prendiamocela che è nostra Bravo 262 in testa Mentre voleva Ok Il suo amichetto la Triple 44 Triple 34 Ahia mi ha amnittato Crazy E ecco la vita No Ehm Ma l'ho spostato con la granata Sai Prese aiuto Let's go Allora uno ucciso Tu come sei messo? Ok E' molto male Arrivo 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 Mi faccio l'uccidore arrivo Arrivo copri Che sono da te Aia Mi ha preso Ok sto venendo Cavolo non c'è un mazio Ok prendo questi Aiuto Aia Mi ha ucciso Ci penso io bro Proverò Ok Proverò a darti il tutto E per tutto il pass battaglia Vincendo e carriandoti in partita Ci proverò bro Mi sa che ce la fai Bene direi che La situazione è abbastanza complicata E io qua vedo una cassa Mamma mia Terzo giac Giac in una partita Regà E' fighissimo Sto cosa Che si ricarica Crazy Ehm No Scherzo Non mi riesci più a arrestare Regà Che partita è Ma Bro Sì Cioè Tu sai che Il tuo pass battaglia Dipende da questa partita Sì lo so Eh Ti vedo abbastanza in ansia Sai non parli Eh un po' tanto Cioè è proprio Peggio dei mondiali Veramente Vabbè Ah 1v1 1v1 Eh E' 1v1 bro Ai E' 1v1 bro Oddio Oh ma che è oh No No Sì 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 Let's go Let's go Let's go Regà Eh beh Ce l'hai E ce l'abbiamo fatta Bro Oh mio dio Oh mio dio Non ci credo Ci devi credere bro Perché è la pura verità No crazy Non dirmelo Me lo stai regalando veramente Sì bro Però devo cambiare account Quindi andiamo nell'altro account E te lo regalo Perché da qua Non Non posso shoppare Vabbè problemi Quindi un attimo Che arrivo con l'altro account E shoppiamo Ok bro Ci sei Sei carico Sì ci sono Ok dai Vedo che sei in Asia Ti dico la verità Era una presa in giro Quindi ti ho scammato No sto scherzando Non parla più Bro mi senti Sì sì ci sento Sto scherzando Ti preoccupare Allora vado su pass battaglia Sono pronto a regalarti il pass battaglia Dona il pass Pronto Non ci stai credendo ancora Sì prontissimo Due No non ci credo Ordine effettuato Ti è arrivato Pronto Ok ti metto Il rosso In via Let's go Attenzione Oh mio dio Non ci credo No È impossibile No Così tu sei Che brava che ho mai conosciuto Zio Pass battaglia gratis Scresi Matt Quello che dice lo fa Bro Bro mi hai inviato Mi hai inviato Almeno due volte Ho visto su Instagram La foto che mi supportavi Quindi ci sta Una di Anche di un po' di tempo fa Il Anche se non vincevamo Io te lo regalavo Sappiro Oddio no Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Grazie a te brother Non ti preoccupare Non ti preoccupare Non faccio con il cuore fratellino Ora hai il pass Contento Grazie a tutti bravi del mondo Grazie mille bro Non ti preoccupare Io quando posso aiuto tutti E non faccio contest fake Nel senso Dico regalo pass E non li regalo Io li regalo Lo sai Eh beh Che dire Exe Siamo giunti al termine Oddio Oddio Non ci sta credendo Oh mio dio Crazy Io non ho mai conosciuto Una persona che aiuta Le persone che hanno bisogno No bro Ma io sai Quando posso Ti regalo tutto Exe ti voglio bene Un bacione Godi il pass La nuova season bro Spero di avertela Resa migliore Ecco Ti saluto E ti voglio bene Mi raccomando Sempre e comunque Codice Cmed Nello show Nello show